Veða mín, nú erum við sett upp sviðið. Þetta sko, það allt upp á borðinu hjá þessari nefnd. Sviðið, við höfum enga leina, það ekkert fiff, engir galdrar og ekki neitt. Einar, hvað slökkvibíllinn? Já, ég veit ekki, hann ekki frá honum. Það bara nýja sorpbíllinn sem ákoma. En ég veit ekki hvað sem vörubíllinn færast í. Það bróið að panta hvað það. Þetta eitthvað Cavagliano, það getur ekki verið bróið. Nei. Þú veist ekkert slökkvibílinn, hann ekki Nei, ég bara ekki séð. Ég bara ekki þekkja það. Þetta á skrifstofu Þingeyjarsveitar. Þessi hérna vinnur, viltu ekki nota þetta neitt? Jú. Já, nú. Ég ætla að byrja að kynna mig. Já, þú ætlar að kynna þig? Já. Já, gjör svo vel. Ég ný skrifstofudama á skrifstofu sveitarstjórnar og ég heiti Mist Eik Hansdóttir. Náðu þessu. Þetta rosalega flókin brendari. Það kemur í ljós betur, segir hún. En þið eru starfsmenn á skrifstofunni. Já. Og svona, jú, það vítt öll. Þið fara vítt öll. Þeir gera það margir á skrifstofunni. Þessi aftur bara þarna í afgreiðslunni. Magga í riflu. Þannig að en ég... Ég Mist Eik. Mist Eik. Já, en ég komin á skrifstofu Þingeyjarsveitar. Góðan daginn. Góðan daginn. Hæ. Ég heiti Róbert Melax. Hæ, Róbert. Ég veit ekki til. Þú veit mikið til? Já, góðu einu. Ég auðkýfingur úr kynninni. Já. Stundum í Ístafelli. Heita Óla og svona. Já, gaman svona svolítið. Hvað get ég gert þér fyrir? Sko, ég að velta því fyrir mér hvort það sé hugsanlega einhver möguleiki að ég geti fengið að kaupa svo sem eins og 2 félagsheimili að Þingeyjarsveit. Ég meira svona að hugsa kannski félagsheimili á Breiðumýri og Ídali. Mér líst svona skást á þau. Nei, þið miður. Jóttar og ljósvetningabúð. Þú getur fengið ljósvetningabúð. Ljósvetningabúð? Já. Býtu, það ekki kofinn norður á Ístafelli einhverstaðar? Ljósvetningabúð bara mjög fínt hús. Það? Stórt og mikið. Ég finnst þetta að vera allt í niðurníðslu og ómálegt. Nei. Fór að skoða það. Fullt af einhverjum jólaseríum og drasli. Heyrðu, já, ég get svo sem skoða það. Heldur sem einhver líkur að ég fá það keypt? Skoða það, já. Við tökum jákvætt í allt. Takk jákvætt í það. Takk jákvætt í það. Heyrðu, þá bara segjum við það. Ég fer og kíkja á það. Takk þér innilega. Bye. Það að gera að selja ljósvetningabúð. Þó ég fáum ekki nema 1 krónu í kassan. Það svo dýrt að rekka þetta áránshús og þetta ekkert notað nema fyrir 1 þorrablót ári. Kynningar geta bara komið til okkar í Breiðumýri. Við erum sko miðsvæðis. Ring! Skrifstofa sveitarstjórnar, Mist Eik. Já. Ég læt skoða það. Já, bless. Strákar, það vantar klósettpappír ljósvetningabúð. Má ekki Óli bara skipta? Nei. Sendum pípara frá Akureyri til þess að skoða þetta. Setja kannski pappír í leiðinni ef hann með þar í bílnum. Ring! Skrifstofa sveitarstjórnar, Mist Eik. Já, við skoðum það. Bless. Hvað? Var þetta eitthvað að vera einhver staðar? Nei, þetta var einhver Óli að tala skriði í kinn. Hann var mjög æstur. Gull og vitleysa er það. Það við tallir að skriða í aðaldag. Þá skulum við bara vera róleg og ekki hafa neinar áhyggjur af þessu. Þetta hefur kannski bara verið ferðamaður að villast. En hafið þið tekið eftir í hvað umferðin orðin mikil á Laugum?
Meira að segja útkinnungar eru þarna að koma hérna við á leiðin til Akureyrar. Já, við erum svo miðsvæðis. Ring, ring. Halló, skrifstofsveitastjórnar Misteg. Já, já, ha, já, við skoðum það, bless. Hvað brjálaði gerum við að svara í síma? Já, þetta var aftur einhver Óli, miklu æstar en áður. Núna vill hann að við hringjum í Rarik og láta taka rafmagnið af út í kinn. Ég held að maðurinn hljóta að vera drukkinn. Hann segir að Rarik hafi verið að hleypa rafmagninu á 9 línuna við Fell. Það hefði kveiknað í skóginum. Hann segist að hafa hringt í bílunarvaktinn á Rarik og þeir voru bara sultu slakir. Þeir ætla að leggja þetta í jörð á næsta ári. Svo vil hann fá slökkvilið, strax. Hann á að hringi 112. Hvaða þvæla er þetta? Það er ekki skógur við Fell. Það fór hýslur og ná ekki upp í raflínuna. Ég seljum ekki látum mikla ból. Þetta var í dómi. Hann kannski að hringi 112 þess að þeir eru skoða þetta. Þannig hann hljóp og sagði öll þrjön, slökkti eldinn. Þannig hann þurfti ekki að taka rafmagnið af eða senda brunahanann. Það var of seint.